Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Atyu ku ngeni keni parking lot na ning McKinney. McKinney, metung yang Kapampangan o Filipino restaurant keni Artesia. Memita yang lumpiang sagiwa ining misis. Nya inisip ku gawan ya keni kekatamung ka-222 pamanyubuk. Umpisan ku ne. Sabi na kamu kekami, a, nakanu. Ing sabi, Tegalugan ya. Atin yang katulid a mas manayun ini keng Kapampangan. Ne? Sulat yu reng pakibat keng comment section, ne? Ing kadua, lumipas. Ing lumipas, Tegalugan ya naman. Ing katulid nang Kapampangan, balu ye? Katlu, palibhasa. Ing palibhasa, Tegalugan ya. Talyang Tagalog ing palibhasa, e wari? Balu ye ing katulid na keng Kapampangan? Ing kapat, megdikit. Megdikit, Tegalugan ya naman ini. Sulat ye ing katulid nang mas manayun keng Kapampangan. Kalima, pandinig. Pandinig, Tegalugan ya. Atin ya namang katulid a mas manayun ini keng Kapampangan. Kanam, sunud. Ing sunud, Tegalugan ya. Balamu pisan e ngan lang pilatan ing sabi ini, e ne. Ing kapitu, mipaluha. Mipaluha? Nanu ing mipaluha? Nanu yan? At ing tauling dili, kaibigan. Ing kaibigan, katagalog na ning kaibigan, ale? Makarine naman nung e tayu balu ing katulid nang mas manayun ini keng Kapampangan. E ta namu, patse Kapampangan tamu, mipangapampangan tamu. Deng kekatamung anak, deng kekatamung apu, e tala panagalugan, Kapampanganan tala. Ban ating upayang akagisingan da ing karelang pangakapampangan. Dakal a salamat, luid tamu ngan.